Bin Hulanda ku un doel pa mi sigui progresá mi mes den mi músika. Mi promé rappers groups ku mi a topa na Hulanda tabata gana di Kaliber, Pujestic, Mega Master ku Tedo Juice. Anto mesora mi a kai den un bon man ora ku mi a topa nan. Mi a wòrdu akseptá serka nan. Mi promé kantika ku mi a graba den studio tabata den studionan di Kaliber, huntu ku Kaliber. Mi a bin siña traha beat mi mes, graba mi mes. Despues mi mes a harma mi mes studio na kas. Anto asina ya, mi a sigui progresá den den mi muzik. Mi a bai un kurso di producer na Hulanda aki, kaminda ku mi a hal mi sertifikat. Ke men mi tin mi sertifikat di di producer plus mi tin mi mes studio ke men di eigenlijk m'a progresa 100% aki na Hulanda den e parti di muziek. Mi prome lus ku a sende tabata na Aruba, bo sa? Si, mi prome lus ku a sende tabata na Aruba na aña 97 pa 98 na ongeveer. Dia mi yega Aruba, anto mi a tree top den Holiday Inn Ballroom hunto ku Basic One, BMW ku EGR ku tur eseinan. Anto mi ta tin un kantika e tempu ku ta bisa biba laga mi biba, mal fama tambe ta fama. Awel e koe a dal na Aruba na tur radio e kos tabata zona. Anto e nan a bolbe haña un boost pa mi a sigui den mi muzik. Despues mi a krea esun. Ku a dal duro na Hulanda ki plus na Antillas tambe ku ta tene mi of eigenlijk tene bo. Na mi djis tene bo, sunchi bo karisia bo, ma mi ta bo ta esun ku mi ke namora ke tu bai ta mi baby na mi premi. Bo sa toh? Dus si tambe a dal masha duro mes na Boneiru, Kòrsou, Aruba, Hulanda. Bo sa ami ta hopi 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 aktivo mes mi ta awor aki. Mi a bini ku un uitdaging pa mi mes, mi a bini ku un uitdaging pa mi mes pa 2026. Mi a pone ku tur luna mi tin ku saka un kantika nobo riba Spotify, iTunes, Deezer. Dus eigenlijk mi tin ku pone un kantika nobo tur luna online. 2 di yanüari ami ku Elliot lansa nos promé kantika pa 2026 ku ta un kantika pa Kòrsou. Pa e mundial futbol mi a saka esun ku ta yama Hale pa mi. Anto februari mi a saka Vum Vum original. Mart mi a saka Zak Anto Buk. Anto despues april mi a saka Peligula. Anto awor aki esun mas nobo ku mi a kabi saka awor aki den e luna di mei yama Badam. Den e tempu di awor ke mendi den 2025 bai ku e 2026 mi ta kere ku ami ta un di e proménan ku a lansa un bachata na papiamentu ku a dal duru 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 na Kòrsou. Si abo no ke mi lo mi no ke biba mas. Si abo no ke mi lo mi no ke biba mas. Ta bo ta e muhé ku ami ke. Ta bo ta esun ku mi mester. Maske bon ta kere tòg mi ke bo. Ta bo ta mi mundu i mi lusero. Den mi bida ta bo ta mi lus. Den mi mente ta bo mester su.